Korin kawhhran hnenih Paul cakuat pakhatnak bung 13 cang 1 in cang 13 tiang siarnak kan nei tlang pei. Duhdawtnak. Milai ṭong a phunphun le vancungmi ṭong khal thiam hman ningla, duhdawtnak ka neih lo ahcun ka ṭong cu a ring menmi darkhuang le a awn rurimi darsumsel bangtuk a si. Profet thusim thiamnak laksawng siseh, fimthiamnak a phunphun le thuthuk a phunphun theih theinak khal siseh, tlangṭhawn thei zumnak tiang khal nei hman ningla, duhdawtnak ka neih lo ahcun zianghman ka si lo. Ka neih hmuahhmuah mi pe ṭheh in ka ruangpi hi meisa ih ur dingah pe hman ningla, duhdawtnak ka neih lo ahcun ka hrangah zianghman a ṭhahnem lo. Duhdawtnak cu a thin a sau ih mi zaangfah a thiam. Duhdawtnak cu mi a iksik lo, tluang a khawng lo ih a puarthau fawn lo. Duhdawtnak cu nun hel hlong in a nung lo, amah ih zawn lawng a ruat lo, a thin a tawi lo. Cule tisualmi parah thincin a nei lo. Duhdawtnak cu thil ṭha lo parah a lung a awi lo, asinain thutak parah a lung a awi. Duhdawtnak cu a bei a dong dah lo, ziangkim a zum, ziangkim a beisei ih ziangkim a tuar thei. Duhdawtnak cu cemni a nei lo. Sikhalsehla profet thusim thiamnak pawl cu a reh ding, theih lo ṭong ih ṭong theinak khal a cem ding. Thiamnak le theihnak tla an hloral ding, ziangahtile thiamnak laksawng kan ngahmi le profet thusim thiamnak kan comi pawl hi a ṭhen a hrekte lawng an si. Sikhalsehla a famkimmi a ra thlen tikah cun a famkim lomi pawl cu an hlo ṭheh ding. Nauhak ka rak si lai ahcun ka ṭong dan, ka thil hmuh dan le ka thuruah dan cu a nauhak ngaingai. Asinain atu ahcun ka upa thlang ih nauhak dan cu ka thlun duh nawn lo. Atu ih thil ka hmuh dan cu thlalang sungah fiang lem lo ih a thlam kan hmuh vek khi a si. Sikhalsehla cutikah cun hmaiton tein kan hmu ding. Atu ih thil ka theihmi cu a kim lo, asinain cutikah cun kim zetin ka thei ding. Pathian ih i theihnak a kim zet bangin ka theihnak khal a kim zet ve leh ding. Atu ahcun a hmun ringringmi thil pathum an um ih zumnak, ruahsannak le duhdawtnak an si. Himi lakah a tum bikmi cu duhdawtnak a si. Ca Thianghlim kan siarmi ngaithlatu zate hrangah Pathian in a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.